Bisikital sabo busa khulung sung. Bazarat ini Khorsa khomni ke Bazabu je manpai chini borno subai tongo jotona je kisa kisa riman sak narambe kisa kono khap kono tongo. Mai chini rubagarano khulung jafaro bagi kami Sogoria Panchayat ni kai Patni Panchayat ni bisinggal sengaro pai sapaja jai bisi ketal ni jarawa busa tongi bagi musangnai nai jeng bugarni dagi mabai phaye yoro mai khopnai ba oksubumai phano oksang drop jengaro chubanani philika jeng tini kamiwa jeng prai 32 jon no jeng 32 family 32 family no kisa chubana bagi phali mani gai tabsu jorti prai 28 family paisa tai 4-5 family paika sini oroni paina gamu bo sugian bising tiap sugian seng bagmani boksaro seng sarkar ningi phaya gai kuno kuningi phaya seng sadron to kaisa tipramo thani family chini je yak parisak chini asu yak pari matai jeng khalaika aman bising te judi chini saya suya tongkai jeng musangri rimali angkai nono musangri je jeng subamani sam subamani amu judi no musangri ke jeng lakar jadi pia bisi ketal ni dino judi no ro jatna kai amu nusimi ya jeng jotna antin ngai shorta kai jeng ke bo obu sama thona ni jot tenboi na shuru te tin tipramo tangai tin bo ra jotna ni shuru jotna bagi no lama fyucha suba chumruna bagi suba sunang khai je fupa na chung phone khlai di chung no bagi tano no chung logi ra khai chung no bagi ini mungkin an toni de perma